sumamu telah mati. Jika kau tak tahu syariat Islam, maka diamlah, agar kebodohanmu tak tampak parah. Tidakkah kau buka lembar-lembar sejarah pada kalimat takbir yang mewarnai setiap darah, saat Pertiwi diperkosa para penjajah? Sumamu telah mati. Mungkin saat itu kau memang telanjang. Saat Diponegoro kobarkan perang, saat Sudirman jelajahi hutan, saat Bung Tomo teriak lantang, saat Hasanuddin bentangkan pedang dengan satu teriakan takbir, Allahu Akbar. Sukmamu telah mati, dikubur dalam jiwa kerdil tak tahu diri, asal lancang bicara tak berkaca diri. Dalam untaian rambutmu ada setan yang menari laku benci, dalam wajah kusutmu terpancar aura iri dan dengki. Dalam langkah-langkahmu kutemukan jejak berdarah sejarah negeri. Sukmamu telah mati, akan kubisikkan padamu agar kau mengerti bahwa syariat itu aturan ilahi yang mencipta setiap diri, kecuali kau cipta dirimu sendiri. Kubisikkan pula pada sukma yang sekarat, tubuhmu jangan kau umbar depan mata jelalatku.